Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Amalan-amalan nang pacang bakaramat, amalan-amalan nang pacang sugih, amalan-amalan nang pacang dihormati urang, kada usah digawi kalau masih kita punya sifat-sifat yang tercela. Amalan handak masuk surga kada usah dibaca kalau masih ada pada diri kita sifat yang tercela. Cari amalan nang bisa menghilangkan sifat tercela itu. Sifat bahimiyah. Kita lahir ke dunia, seorang manusia ini disertai dengan empat sifat itu. Sifat kebinatangan, kebuasan, sifat syaitan, dan sifat ketuhanan. Keempat-empatnya ini mesti dibersihkan. Sifat bahimiyah tu macam apa? Kebinatangan itu. Kaqadha'i syahwatil batni wal farji wa ma yatba'uhuma min hubbiz zina wa hubbil mal. Sifat kebinatangan nang ada pada diri kita ini adalah selalu ingin meluluskan syahwat perut dan syahwat kemaluan. Ini sifat kebinatangan. Nang jadi prioritasnya adalah makan dan kawin. Bahasa kitanya nitu. Pikirannya ni makan lawan kawin. Nah, ini sifat kebinatangan yang menyebabkan kita kada kawa ingat lawan Tuhan. Dan sifat yang mengikuti makan dan kawin. Napa nang mengikuti? Pertama, kalau orang katuju makan itu pasti katuju lawan duit, karena kada kawa makan kada baduit. Bila orang katuju kawin itu katuju bahias, bahias parlu duit. Kawin tu parlu bahias, nukar baju nang hanyar, nukar ini, nukar itu, baaksi supaya dilirik urang, supaya dikatujui urang, bahias, badandan, biaya mahal. Nah, parlu kepada duit. Nah, sifat itu nang maulah kita ini kada kawa bujur di dalam ibadah kita. Rahatan sambahyang nang dipikirakan, imbah ini kena aku makan napa? Nah, rahatan sambahyang. Imbah sambahyang nih. Imbah sambahyang nih ka saruan kayaknya nih. Napakah iwaknya di saruan nih? Dalam sambahyang mikirakan iwak di saruan nih napa? Nah, ini sifat kebinatangan. Nah, itu nang kita bujurakan. Jadi, amun ada amalan-amalan nang supaya hilang, nang supaya bersih kita dari sifat kebinatangan, itu amalan nang perlu kita amalkan. Misalnya ada amalan bila kita baca ini, kita akan bisa mengendalikan nafsu kita. Nah, itu amalan nang paling bagus dibaca. Kada usah minta amalan nang ilmu laduni, kada usah. Kada usah minta amalan supaya doa mustajab, kada usah. Kada usah minta amalan supaya rajaki datang, kada usah. Selama dalam diri kita ada sifat yang tercela. Sifat kebuasan, kal ghadab, seperti marah. Marah tu buas. Sedikit-sedikit sarik, sedikit-sedikit sarik. Nah, urang nang panyarikan ini terdinding jua, kada akan bisa musyahadah kepada Allah. Kal ghadab wa adamir ra'fati war rahmah, ketiadaan sayang kepada makhluk Allah. Itu sifat kebuasan. Sifat syaitaniyah, kal hasadi, seperti dengki. Dengki ini sifat syaitan. Syaitan sangat dengki kepada kita karena kita ini adalah manusia yang diberi Allah macam-macam keistimewaan. Dan inya selalu berusaha menghilangkan keistimewaan yang ada pada diri kita itu. Apalagi sifat syaitan itu idmaris su', menyembunyikan kejahatan di dalam dirinya. Syaitan tuh pikirannya supaya urang tuh ka neraka, itu aja. Nah, jadi pikiran syaitan itu supaya urang tuh masuk neraka, supaya urang itu maksiat. Nah, kalau dalam diri kita ini ada pikiran supaya urang itu kalah daripada kita, supaya urang itu rugi, kita nang untung, supaya urang itu sakit, kita nang nyaman. Nah, selama pikiran itu ada pada diri kita, berarti kita ini ada sifat syaitan. Sifat syaitan. Dan itu mendinding kita daripada ingat kepada Allah. Wa sifatur rabbaniyah, sifat ketuhanan itu apa? Sifat ketuhanan itu kal isti'la, seperti handak berkuasa. Nah, urang ini katuju handak jadi katua aja gawiannya. Bila kada jadi katua, inya mundur. Nah, kita bakumpulan di kampung nih. Inya handak jadi katua, diulah wakil, inya mundur. Ini sifat ketuhanan. Kan Tuhan tuh menguasai. Apalagi sifat ketuhanan, hubbul madah wassana. Urang ini katuju dipuji, diambung. Nah, bila dipuji, bila diambung, wah, sanang banar inya. Minum gin dibiariakannya. Hubbus sana. Bila dalam diri kita ini ada sifat macam itu, suka dipuji urang, apalagi mencari-cari pujian. Nah, itu sudah. Nah, jadi itu pendinding-pendinding kita nang maulah kita ini kusut. Baibadah kada kawa lawas. Datang pandudian, bulik pendahuluan. Datang pandudian, bulik balakas pendahuluan. Ini kanapa? Karena ada sifat-sifat nang tercela ini nah dalam hati. Nah, mun kita bailang ka rumah urang umpamanya. Bailang ka rumah urang, ampun rumah kada mau mahadapi. Ampun rumah kada mau mahadapi, apalagi nyurungi banyu kada mau. Mahadapi aja kada mau. Pasti pikiran kita napa? Handak lakas bulik aja tuh. Handak lakas bulik aja, napa urangnya kada mahadapi, banyunya kadada kaluar. Nah, kaya itu jua kita baibadat di majelis taklim, di masjid. Kalau Allah itu berpaling dengan kita, handak lakas tuh bulik. Kanapa? Ini ampunnya kada mahadapi. Nah, tapi kalau urang-urang nang dihadapi Allah, apalagi di tempat ibadah itu dijamu oleh Allah, nah, samalaman tahan duduk. Nah, karena orang ini dihadapi Allah, dijamu oleh Allah, artinya bisa menyaksikan mata hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini kebanyakan kita. Nangapa haja urusan kebaikan handak lakas tuntung. Bila urusan kebaikan pasti handak lakas tuntung. Model kada sanggup nitu mahadapi. Nah, kenapa? Karena Allah berpaling. Inya kada bisa melihat. Mata hatinya kada kuntak. Nah, karena terdinding oleh sifat-sifat nang kebinatangan nang berkuasa dalam diri kita.